Halleluiah. A masa pen in ah, kei pastor lai lo, ka nuntakna sungah a masa penpen pulpit tung ka dinna ahih manin ah, tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia, kei tuni ciang dong nuntakna hong pia Topa Pasian le Calvary pawlpi tung le hiah Panampi tungah nakpi takin lungdam kong sa ing. America ka tun ma, America ka tun cilin ah kum 22 pha lian in. Tun October kha America ka tun khit kum 22 a cing lian ai ve. Tuni nakpi takin ah ka kamphatna Pasian in ah hiah Calvary pawlpi tungah ama hong itna teci hong pangsak thei dingin ah Pasian in hong deih hi ka cihna. Khatvei Cincinnati ah ka om laitakin ka lupna tung pan ngaihsun bang le bang le nipi ni cih la kum 20 val ta. Hi dan a susi bualbual. Hi Indiana bang khat hi a, Bill Gates te biakinn cih dan khat tawh a kinai ko susi sai om dingin hi te sim nop tak khawm hi. Innkuan a cih kei hong ngaihsunsun tua le Tua pan a hi tengah ka susi sai lak nading aw, a ti uen hong pai o hong ci-in ah hong hih ciangah ka pu i tupa Kawlgam pan hong tung lian a mawtaw lak kei hiam aw, ken mawtaw nei lo hi lai sawn. Tuate Ohio pan a ka pu i mawtaw Cincinnati a bawl tua pan a ka pu mawtaw kuat khat kawm in ah Indiana hong tung hi. Tua hong Pasian ngelsakna hi. Hi Sia Alpi pen Sia Alpi pen tua tawh ka delh a nih veina mate. A nih veina 2012 in ah Illinois ah khatvei kei zong ka sanggamte tawh min nipi ni bek pongman Pasian i pia khawm thei leng ci lungmulh pai tua le kum khat. Amah la appointment teng ahi tawh appointment tawh hong tai leuleu. Tua pan kei hong tai leuleu. Indiana tawh a nih veina hi. Hi. No zong i siapa i upa i te bang thu bang la teng ngen nam mate khel thei te cih khawng a ngaihsut zong om ding hi. Nuhna zong them zong them zong pa mah ding a hiang na den den cin a ka ngen nopna thu nih hong suah dingin kha thu ah Gentehna in ah Khristian i hihna pen i sih ciangin ah i kha vantung ngam a tun nadingin ah Khristian i suak hi cih hong theisak a suak hi nuam ing. Tua hi in ah kei bang gentehna mawk khat in ah si in ah hi leng vantungah Pasian mai-ah thu hong kisik dingin na min bang ci, na kawi le na cing, Cing San Hong ci, na sep bang susi. Tua le sumpi man man na pen na, ci, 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 a. Khamang thang bang, bangzah na man ei, mel bel thei king. Ai ha, Ka sanggamte bel pastor hiam ci mawkmawk kha le. Oi, suai le kicin na ki, lei nuai, lei na tuak ko cin la. Thugenpi ding na ngak ko ci. Kha pawlkhat tung tua na leitung a mawk lak zong tampi tak na um dan ahi ve maw. A taktak zong a. Hi tua le kicing mawk lo na. I neu lai khawng a i kitotpihpih teng khawng va them mawk leng i bek leng cin i zi i ta piang khawng a. Kikhel un Pasian thu um un i cihcih zong a amau lam zat ding hi nawn lo, za nawn lo hi zong kici a lo maw? Tua zong na om khin a. Hi mihing bangin ka pian tu lung ciang leitungah ka lungdamna tuni tawh a thumna hi. Hi a masa pen in ah Nidang lai-in ah Topa Jesu Galilee lamah na vak kawikawi mi 4500 na zui naunau tua leh mun. It keeps shutting off and turning back on. Tua leh Tua leh, Tua a tun tak cianga mi tam lo peuhmah i cianga neu i cih zong kei pan ahi lo dan mah tawh. Zekhe cih pa zong Topa Jesu na mu nuam kei, na theithek tungah na bom kei na. Tua le Jesu zong in ah, aw, Zekhe hong tuak suk o, tuni tak na inn ah an ne ning ei ci mah teh. Ko nau teng uah ka neu mahmah hangin ah Pasian itna kei tung tungah den ciang ah Kha Siangtho i hong lahna, hong ompihnate teci hong bang ding zong a mun a hual tawh um lo phial ding na hi ve uh hi. A nihna, US ka tun khit kum 10 a phak ciang ah 2006 ciang ah sia cia in ah ka innkuanpihte in zong zingzon sak kawikawi mah teh ka hamphatna tawh ka neu mang thei in ka phung sung uah a sang penpen phu sang ka cih uh pi 6 le letmat 2 bang a sang a tanu laksak in kei ka zi ahi ciang bang pha in tua zong Pasian hehpihna mah tawh ka inn sung uah zong kei zong neu ka kisel ka pa nong ko ko mah neu pen ka hiam ka unau teng uah zi nei tengin kei zi a ko pen i lian a hi ka hamphatna maw. Hi na Pasian in hong tanu, tatu, tanu nu ni hong pia in ah Facebook te nang lawmte na tate hun thi ka sangkahpihte in ci Pasian tungah zong nakpi takin lungdam mahmah kei zong 2006 ka ciah ciah zi nei ka tun kik cianga ka zi nau hong hai in ah ka zi suak cih ciah seafood sungah ka sushi ual kawma ei i ta nei ci limawk a puak zeizai kei maw tawh kek tia bang kei khansa kei kai ka takpi a maw. In kik lo mahmah. Tuni zong na zana kong ngen a i mopawi puan ka cih dan a mopawi puan sung nih ka nei ka lawm pente bawng i kulam la zang nu se khai na US ka tun biakinn ka paite silh len len in bang hang hiam ka cih ciang a David tangthu kong thei khai ciang maw tawh i zite tawh i om kei han ah hih pen Pasian tungah ka promise ah ciang a maw biakinn ah ka silh hi. Ni khat ni teh ka sih ciang ah hong kisilhsak ah mawkna hi ciang maw teh ka paina khempeuh ah Polan lan ciang ka zi zong Lai Siangtho bu hi hong kengsak maw tawh Polan lan, Polan lan tuni nakpi takin ah lungdam ing hi. Tuni hun ka ngah cil penpen ahi mah bangin ah bang gen ding cih patau lo zaw in hun a sawt lo nam cih ka lungsim ah patau ding nge zaw ka hi leh. Hi na a hun zong hong en zel ding in mah teh. Hi tuni ka lungdam penpen ni tu, tuni innkuan ni tawh hi na kei thungen nopna a thulu pen denteh hong ngen ning in ah tuni innkuan ni tawh kisai ahih manin ah innkuan thu hanthawnna tomno khat nei ning ei mah teh. Hi Paikhiatna a lian 20 a neu 12 ah Topa na Pasian in ah hong piak leitang tungah na khanlung a sau theih nadingin na nute na pate uh na zahtak un ci. Tua leh innkuan na dingin ah a masa in ah Efesa lian 6 a neu 1 pan 4 dong. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna ahi a, khapna thu tawh kizom pah hi. Zahtak lecin na ngah ding thu hong hoih in, leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilh in pantah un. Amen. Khristian i hihna sungah bang thupi penpen hiam cih leh innkuan sung nuntakna thupi. Tuate Den ciang zong na ka ngen nop penpen kha tawh nuntakna maw. Innkuan sungah nu le pa Pasian thu tawh nungta in ah i kalsuan ciangin ah i tate zong thupha hong ngah in ah innkuan sung nuamin, i pawlpi sung hong nuamin, pawlpi in ah khantohna nakpi takin kinei thei pan hi. Hi. America i tunna ei a dingin ah, Zomi ta dingin ah, nidang ah Israel-te Egypt panin ah Canaan ngam a zot bangin ah bawngnawi le khuaizu a luanna ci a kingen mah bangin, tuni America i tun pen na i sepsep zong genthei, nu le pa zong genthei kisa ding, i tate a ding cih dimna vive tawh na sem na hi. Ahi a i tate a ding i kimna pen i tate Pasian tungah a peuh leh i tate a ding a mailamah Pasian in a pia ding hi zaw hi. Tua in ah i laksiam ding thupi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu ah i tate i makaih theih kei leh America tung napi hangin khat bia ka thumuh khat bawlung ding ah ka yente pen a tapa sang kahto in ah high school a tun tak ciang a, Zakeu kawng teep thei ta, tuate a pa la Mangpau la thei lo, company a se. A sum ka thohsak zel kei, kei cia a nunungte a pa zong a cih nading thei lo na, kikui awk hi, ci mawk ahi pen. Tua hi na, US tun nadingin hong panpihte na, nop i sak nading mah tawh, an i kham nadingin ah, hong pantaina hong buh hi mah, hi mah ta se leh Pasian tawh i tate i makaih kei leh, Pasian thu i ngen kei leh, ni khat ni ciang ah tate tungtawnin khitui luang America ta, nu le pa tampi tak om hi cih i theih ding thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin ei nisim in ah, nipi sim in ah biakinn i paisukna pen ei hang hi lo in ah, ei nuntakna hong pia Pasian tungah nakpi takin lungdamna i kohna hi zaw hi. Kei ka nuntakna sungah ko pen kamsiatna uh le ci ni, ka kamphatna uh ah ci ding hiam? No bangin ah ka nu ka pa un ah lawki a khangkhia ahih manin ah piakna tawh, Khristian ngeina tawh makaihna ka neu pan hong nei lo ahih ciang, ko tun ka nu le ka pa pen, ka pa bang a si, 2012 a hong nusia in, tun ka nu nungta lai. Pasian thu tawh zan a na sia alpi uh ciangte ta pia nu aw, bangci tha na hiam ci kei zong hopih. Ka nu zong mi thungen zong ngaisak kei ta, kei zong na pai ning ei, ngat na ngai ngei ci. Min tha ngah thei na, ngah mah ei, ngah mah in te tawn nai nai kei uh ci, amah bang nuam mahmah in te. No tawh ka thupha khat uh a kibat lohna pen, ko pen ka nu le ka pa tungah Pasian thu ngen kik zaw mate, ka neu uh a kipan kipan ta lo mawk ahih ciang ko le ko a pa Pasian thu zong tawm. Tua in tua zong Pasian i ko ung itna khat hi. Ngen nuam ing hen. Innkuan tawh kisai in ah, tua ah ci ni tuni innkuan a ding kiging lo ka hih ciang leh innkuan a la hong sak daudau ciangin ah, innkuan nuntakna tua teng Lai Siangtho mun nih tawh hong hanthawn hi phot ning. Ka ngen nop, Calvary pawlpi ah tunung a bang ngen ding hiam ci ngaihsun in ah, ka ngaihsut teh Calvary pawlpi ah ka ngen ding pen a thupi penpen sihna pan a hong tangkhia Topa Jesu thu, Calvary thu hi ci a thu tu tuni ngen nuam ing. Tua i ngen nading ah Lai Siangtho Matthai lian 27 a neu 45 pan 46. Sun nai 12 hun a kipan nitak nai 3 dong, nai 3 sung tua gam sung khempeuh khim a zing hi. Nitak nai 3 hun pawl laitakin Jesu nakpi takin kiko a, "Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hi hiam?" a cihna in, "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" a ci hi, ci. Tua le a neu 50 le 51 sim le lai ni. Tua ciangin Jesu nakpi takin kiko kikin a si ta hi. Tua laitakin biakinn sung deina puan a lu panin phel nih a suak hi. Zin zong lingin suang tumpite kitam hi. I simkhiat Topa kammal tungah i tan ciat ding Pasian thupha hong pia ta hen. I Topa Jesu a sih ding ciangin ah, singlamteh tungah a kikhai ma-in, Gethsemane huan ah Topa Jesu in ah nakpi takin khua-ul sisan luangin ah thu ngen in ah, "Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in," ci-in ah nakpi takin thu ngen hi. Ahi hangin ah Pasian in kipelhsak lo in ah, i genteh nadingin ah, Topa Jesu hih singlamteh hih lamah, Pa hih lamah om in ah, nai 3 hong sat ciangin ah, Pasian in, Topa Jesu in ah, "Ka Pa, ka Pasian, ka Pasian, bang dingin ah hong taisan na hiam?" a cihna pen, Topa Jesu in na a sa hi lo in ah, i mawhna khempeuh Topa Jesu Calvary mual tungah kisuan in ah, mawhna a en thei lo Pasian in ah a nusiat ding ciangin ah Topa Jesu in ah na sa mahmah hi. Isaiah I mawhna teng bang hangin a suan hiam cih leh, Isaiah 53 a lian 6-na ah, eite khempeuh in tuu bangin lam i pial khin a, eite khempeuh eimau san ciat ah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah suan hi. Tua le 59 a neu 1 le 2. I mawhna teng khempeuh Topa in a tungah suan in ah, ahi hangin ah Topa Jesu Calvary mual tungah hong kikhaina hangin ah, Isaiah 59 a neu 1 le 2. A honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil gong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note hong zak theih loh nadingin na khialhnate un ama maitang a lian hi. Bang hangin ah i khialhnate in ah maitang lian hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Adam masa le Adam nunung om in ah, Korintu masa. 15, a lian 15, a neu 47 na sim leng. A masa Adam pen leitung leivui tawh a kibawl hi a, a nunung Adam pen vantung panin a hong pai ahi hi. A neu 45na. Tua ahih manin Lai Siangtho in a masa Adam pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi na ci hi. Ahi zongin a nunung Adam pen nuntakna a pia thei kha ahi hi. Nuntakna a pia thei kha ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho tawh Topa'n thupha piaksak hen. Ka gen nop ah, mihingte Pasian in ah leivui panin hong bawlin nuntakna hong pia-in Pasian in hong it mahmah hi. Eden huan ah Adam le Eva Pasian in ah noptaka a nungta dinga a bawl hi napi-in ah, ne thei, ne theih loh ding singkung na ne kha in ah, Eva gulpi in na khem in ah, heu uh, aman ne in ah limsa in ah, heu uh, Adam aw, ne un, nang zong ciam aw a cih ciang Adam in ciam in, lim mah ve ci a valhsuk laitak leh Pasian na kilang in, hei, bang dia hih nek loh ding singgah ne na hiam a ci. Hih numei in ne nong cih man a ka nek hi ci. A valh laitak na tuak in a mangten zong zia pasalte Adam apple mate ci ciaptehna na nei ven. Tua hi in ah hih Lai Siangtho Piancil panin ah, Eden huan panin ah Adam le Eva kihawlkhia, tua pan mawhna leitung ah hong piang in ah, leitungah a masa pen in ah tuicim hong tungsak in, Noah hun laitak in ah Pasian in khatvei leitung sawpna hong nei hi. Ni 40 tawntung muah zu in ah leitungah ni 50 tawntung tui om in ah, tua ah Noah te innkuan mi giat bek Lai Siangtho in suakta hi ci-in na ngen hi. A nunungah i khup nading hi. Tu-in ah hih tawh kisai in ah ka ngen nop ah Lai Siangtho sungah Korintu nihna 5:17. လူမီသည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ဖြစ်ကုန်သော သတ္တဝါဖြစ်ကြ၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြ၏။ A mi lui ngeina, bei in mi thak ngeina a nei hi ta hi. Tuni in ah Khristiante i nuntakna, i Lai Siangtho i deihna, pianthakna, nuntakna, Lai Siangtho tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh ka Pa ukna tung zo lo ding hi. Bang hangin ah Lai Siangtho, Kha Siangtho tawh suahkikna bang hangin thupi sa hiam cih leh, mihingte tu laitak i nuntak zia pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho i deihsakna le Pasian i deihsakna pen, mihing nuntakna pen Kha tawh nungta ding. Bang hang hiam cih leh, ei nuntakna Pasian in hong bawl pen leivui a hong bawl mihing pumpi hi in ah, i nuntakna hong mok tak ciang i sungah Kha om in, Kha Siangtho a cih tak ciang ah, hih na pumpi sungah, i pumpi sungah kei bangin ngen teh leng, ka pumpi sungah ka Kha om, tua ka Kha sungah Kha Siangtho a lut ciangin ah nihvei suahna, Pasian ta suahna ngah hi pan hi. Topa Jesu hong pai in ah Pasian thu hong ngen, hong ngen in ah, Luka lian 11, a neu 9na, gen un na ngah ding uh hi, zong un na mu ding uh hi, kiu un kongkhak hong kihon ding hi. A cihna in ah, hih Kha Siangtho i ompihna pen gen un, nungzuite kiangah hih thu pen na tate, na tute nong uah nakpi takin ah hilh un ci a hi. Bang hang hiam cih leh, hih Kha Siangtho pen a kim mawk nai lo in ah, a ngente ngah, A zongte ngah, a kiute bekin kingai a cih nopna ahi. A neu 13na, note mi hoih lo hi napi in ah, na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hi uh leh, vantunga om na Pa uh in a ngente tungah Kha Siangtho hong pia zaw khan lo ding ahi hiam? A thupi mahmah, i thupi ka sak mahmah Lai Siangtho hi sung teng hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna tun hi Lai Siangtho, Kha Siangtho tawh kisai in ah teci ka pan, teci ka ding hong pang van van ning e. Ka neu lai in ah, ka neu lai pen ko lawk i hi in ah, tan nga ka ka kei dam, dam pha lo maw, khawl kik in ah, tua leh zan khat ciang a bang hiam cih leh ka mangngilh mawk pen, ka nu le ka pa tawh ko meipam hi teng dan a lum, hi teng ci leng lum, zia meipi ci nei, tua leh ei khamtung a thei ngei teng mate, khin kikhai den mate, khin a thei i om nam. Tua leh kei zan a ka pa hi a zum suak ci a tai pen, mi a vom kei tantan mah khat le a kang khat, a vom in om le a kang zong thiang saisai maw kai le. Thiang saisai tua cia kei lamah tai tu ka nu le ka pa i lamah lum ci le, ka pa nu a lu thunga meivak de, meivak de na, hi pana tua a vom le kang ding khawm in kei pana ka that suk tak cia ong det saisai pen a khawlte ia ding hi nge, tua le ka pan pen kei ong kai nang sia lai le ka pan ka tai tai nang khawng kei nang e. Ka cih nopna, kei ka pian ma pekin ka neu lai pekin pen, ka neu lai pekin pen Kha Siangtho kha cin ong kem na hi nge kei le, dawi mangpan ong nen lum khin ding na hi maw kai le. Tuang bel ka cih pen ka lawmte tungah zong ka sangkahte ngen ngei, ngen ngei in ah, tua le Sunday school kong pai, kei zong ka neu ding pah thu ngen thei, Pasian tungah deihtak kia thu ngen thei, Sunday school tungah thu kipat nading, tawp nading thu ngen a va cih te ken ngen. Tua le ka neu lai lo ngiak leng zong Pasian ka muanna pen khuazing le a dawi a ci tha kikik ta ciah, kote sani nipi ciah lo ngiaksak ei ta ni kong khak lian thu ngen tiuteu, tua pen Pasian in kei it nginge na hi, na hi in ah hong kem nginge na hi. Tua pen ka ngaihsut ciang ah ka pa sungah amah lawki kha ning no mi dia le ka pa pen khat veivei hong mudai in ah hong tawng thei, tua le kei zong khat vei cia bang cia thasia thei in ah inn ka tang lo na pai. Deihtak a Pasian tungah thu ngen ni khat ni ciang ah ka nu le ka pa ding in ah a thupi pen piangsak in ci. Tua in, tua le Pasian lamah Kawlpi ah sang ka kah tak ciang ah 90 kum pan Pasian lamah Tuiphum ah kikhawm napi in ah ka lawpna pen AG te tentan kuang pai hi ta le pai, biakinn ah koikoi hi ta le pai, US ka tun ma zong Zangkong ah tua bang ah biakinn khempeuh ah pai, Full Gospel ah Mangteng pai, Cili zong pai, thungen va khan in ah va puk kei cih dan, kei zong kipuk nuam kisin maw. Tua khawng kei zong deihtakna pitak a sin. Tua pen puk ciang a bang hiam cih leh Kha Siangtho in ah hong sawp siangin i lungsim i pumpi mate a thei ngei ten, a thei ngei zong om ding, a thei ngei lo le, a thei ngei lo ta ding na. I puk ciang a bang hiam cih, i pumpi pen Kha Siangtho in sawp in la ha pian khat a om dan khat ahi le, i lungpilte ta te, i khuaphawk ciang a i ci teng tang zak mahmah, kei bang tua dan khansa peuhmah. Tua in kei zong Pasian nakpi taka muang. Tua in US ka tun tak cianga Pasian thu tawh diktak a nungta mahmah, Pasian muang mahmah kini. US ka tun cianga khat, U Bi Han Seng a cih khat in hong ui, mawtaw khong hong hilh ci leng. Mawtaw khong hilh inah, tua le khat vei sun khat cianga i ina aman semkap khong paipih, bia pha pi khat le, "Oh, Simon, bia tau," ci, kei hong thawl khat ka dawn leh, tun khangnote kong cih nopna pen, Lai Siangtho sungah a thupi mahmah Kha Siangtho tawh nuntakna, Kha Siangtho muh theih kham theih tawh om thei lo ahihna mate kong ngen nop a thupi pen ah, tua bia thawl khat ka dawn leh zan cianga ka kam pana Kha Siangtho pai khe maw, sai sai cih pai, tua ka ngen pen, ulama zak ka um yang tawh kikum thei tangtang. Tua hong pai, kei zong aw, ka khuaphawk pah lian, oh my God. Ka sungah Kha Siangtho a na om hi thong a maw tawh thei pan e maw. Kha Siangtho om lam thei pan. Tua teh kei zong Lai Siangtho simsim. Tua le Lai Siangtho sungah guih theih kham theih teng, guih theih kham theih teng Pasian in deih lo. Timote sungah Paul in ah, Timote aw, na sung hoih lo ahih ciang huai themthem na zang in a cih bek, tua bek Lai Siangtho sung hong kai leh guih theih kham theih tu kisai maw. In tua pana guih theih kham theih le Pasian thu, Pasian pumpi, Pasian pumpi lo biakinn pi pen Pasian ei pumpi hi a ci aw, a na man mah. Themci khat nih tawh a kisawh thei lo pen Kha Siangtho nei maw kai. Tua Kha Siangtho pen Pasian in kei tungah hong muan in ah tua bia thawl khat, no khat ka dawn pen om zo lo leh pai khe maw kai ve. Tua hi. Ahi hanga Lai Siangtho sungah ka midik pa sagih vei a puk hangin ah ka pom bik ding hi mate. Le lo le sum ya lo mi yak ya. I lian. Pasian in tua pen hong phu veve. Hun khat khat teng thu. Miami a zong ko zong kikhawm a ka lawm ka pawlpi zong Tulsa tung tawh Tennessee piang tawh hi kei ei zong noptak ka kikhawm tawh puang. Pawlpi vai tawh kikhen thakna piang ei zong thanem zel mate cih ta. Hi 2002, 2003 ciang a Miami ah ka inn sung pen zia TV om kei zia lum. Tua le zan ka mang buang ka tak buang ka ta, hih pana hih dana na tungah kei lum TV lama inn pen zia nungak khat a yang le et cina a vai pen sil a bang suai tawh maw, dan khat in siamual khatna le siamual nihna na sim in, na tel dong sim in hong ci kei maw kai ve. Kei zong tua pana sim tangtang, sim tangtang tel zo lo ka ci a, 10 vei bang sim tangtang a nunung teh aw, ka ui hong dam lo teh, ka ui Pasian nasepna Saul kumpipa dan in a tetan bei ding hi ei cih dan khat ka lungsim ah om e maw. In tua la tua le Pasian in tua dan a nipi ni hong piak in ka tun zawh kei a, Kha Siangtho in hong pihna Cincinnati ah ka pu, ka pute nu ta vak in a kei zong tua bang a biakinn ka tun zawh loh teh YouTube sung buang pan en tua media flow kai en. Dawi a hawlkhekna, siangngam a dawi a hawlkhekna kei zong deihtak thu ngetsak tua pen ka khe hi teng pen a sa veuveu ei maw, ka khe a lang hi e. A sa thei, hong sa thei pian ei le lamdang ka sa. Hong sa thei pian kei zong deihtak tu thu ngetsak a dawi a hawlkhek zo nam ci. Deihtak thu ngetsak kei zong Jesu min tawh pai khen ci. A tua le sawtpi takin a tonu awk ziahziah in amau hong hawlkhek zawh cia. Hih ka khe dawna sa teng cu veuveu ci dana so ziahziah in pusuak khek mawk ai le. Tua pen ka theih tak cia. Tuni i theih cia kha nin kha ngei lo cih pen i cip pum tung tengah a na dim thei, a na dim thei lel mawk ahi. Tua pen nisim in ah biakinn ah pai a kei ni, nipi kal khat, kipkal khat in ah tuate thu ngen a biakinn ah i siansuah den ding pen a na thupi mahmah hi. Tuate tunung biakinn ah Cincinnati mah tua zong Pasian in ah kei Christmas pen Columbus ah kikhawm, tua pan ah ka ciah kik teh Lai Siangtho sim, Pasian pen khat veivei tua Kha Siangtho thu veva en, Lai Siangtho zan hak liang a sim, ihmu lo sim suak. Kal khat bang tua le kei nasep ding pen kei nitak nai 4 a kipan ding ka ci a, zan nai 10 a, zingsang nai 10 dong sim in ah ihmu kik tua le ihmu in ah Paren pau pan a Pasian kucin ka lungtang pen i bang tawi in ah sem zihziah mawk ahi ve. Bang hang a sem zihziah mawk hiam cih kei zong ka u dongin a ngaihsun. Tua pen tunung ah teci panna khat. Tu in ah Kha Siangtho Topa Jesu van a kah khit ah Topa Jesu pai pai ding hi ci in ah leitungah Topa Jesu Kha Siangtho mi khempeuh Kawlte zong Muslim te zong na lawm, Muslim pa khat ci teci panna amah zong suicide ding a seihte ta om laitak Kha Siangtho na len lian a ci a Topa Jesu mu tua pan a amah kikhel a nuat le a sanggamte a zite tawh kikhel na a teci khanna, Singapore khawng a pai teci khan Pasian i ompihna, Pasian pen a nungta, Jesu pen a nungta taktak hi ci. Tua le khatvei ciang a Jesu a khitui luang hi ci. A teci khanna Jesu a khitui luang hi ci. Bang hangin na khitui luang hiam Topa aw ka cih leh ci. Mi khempeuh in Lai Siangtho simsim in ah Pasian thu ngen ngei napi in ah a lungtang uh tawh hong it taktak ding mi aw tawm mahmah hi, ka kiang hong tung ding mi tawm mahmah hi ci, ci mawk a ve. Tua pan a tua ka lungtang pen hong lak pen na ka it tak Pasian in ka lungtang hong na deih ngiat na tawh cihtakna khat hong na deih ngiat. Kei bek hi lo, Pasian a bek khempeuh, ei Khristian khempeuh lungtang tak tawh Pasian i zon ding pen Pasian in hong deih taktak hi ta cih ka lungsim ah tua panin ah phawksa ning hi. Tua ciang ah Kawl numei khat cin zong ah teci khan bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in ah lungsim kitamtham te Kha Siangtho in ah huh matek a kepna. Kawl numei khat zong a lungtang natna nei ahih ciang a puk zel, a nunungte a cih nading thei lo. Pasian man leitungah a om na om leh hong kilang in ah hong huh in a cih leh khatvei a lutna tungah puk in ah Topa Jesu ka mitthla hong kilang in ci. Ahi pan a a letna a khutma a, a ci tunga om. Tua pan a amah kikhel, nakpi taka kikhel in ah, ahi hang a Pasian in hell ngam khawng na lah, hell ngam a lah ciang in ah, aman sanggam pasal thum nei in ah, a khat tunga a si khin zaw hell ngam a na om. Amah zong Topa aw, ken bangci bang ka sanggampa ka honkhia thei ding hiam ci, honkhia, kihonkhia thei nawn lo hi, aman kei um lo hi ci. Tua hih thu teci kum 10 sungin na pan kei leh na nuntakna hong la ding hi ci, ci mawk. Tua ciang aman zong tu nung ciang a teci pang in ah kum ngiatna maw. Bang hang hiam cih leh a sanggampa hell ngam ah mu mawk ahih ciang maw. A nute a sak ding lah ka lai ci. Tuate musak kol hi ci a, amah i tu mah khat lungtang natna tawh si ding hi ci. Ngen kol a pian ma thak ma ngen kol amau um lo. Tuate zato a lut taktak ciang a, a ngenna a man lam zong thei, amah i kuanpihte Jesu thu ngen ci mai nei maw. Tua dan Pasian in ah tu laitak zong ah leitungah Pasian Kha Siangtho na nakpi tak a sep mahmah hun, hun hi cih a ngen nuam ing. Lai Siangtho sungah thuhilhna khempeuh ah thawhkikna mah a thupi pen in ah na ngen hi. Korintu masa a lian 15, a neu 3 le 4-na, Topa Jesu in ah, Topa Jesu in ah, tu-in ah kei Jerusalem khuapi ah pai-in upate, siampi liante le thukham hilhsiate in nakpi takin ah gimna hong pia in, nakpi tak gimna hong pia in ah, sihna hong pia ding a, ahi hangin ah ni thum ni-in ah ka thokik ding hi. Lai Siangtho sungah thawhkikna pen nakpi takin na ngen hi. Mate a lian 26, a neu 61-na, Mate lian 26 ah, a neu 61-na. Hih mipa in Pasian biakinn susia in ni thum sungin lamkik thei ding hi ci a hong ci hi, a cihna pen Topa Jesu in ah ni thum sungin ah a thawhkik ding thu a na ngen ngen khol hi. Tua hi leh Topa Jesu Calvary mual tungah ei mawhnate tangin ah hong kikhai in ah sihna hong thuakna. Hih Topa Jesu ni thum ni thokik ding hi cih tel takin ah a ngenna in ah thawhkik, a thawhkik ding tel takin ah a ngenna in ah ni thum sung tua hi leh Topa Jesu in ah Calvary mual ah si in ah ni thum sungin Topa Jesu koi ah pai hiam cih i kan tak ciangin ah David in zong Topa Jesu misite kiangah pai ding a kimuatsak vet lo ding hi cih Sawltak a lian 2, a neu 31-na zongah na ngen hi. Mangmuhna Mangmuhna a lian 1 a neu 18 ah, a nungta mipa zong ka hi hi, kei ka si ngei hi, ahi zongin tu-in hong en in, a nungta tawntung ka hi hi, sihna le misite ngam keima khutnuai ahi uh hi. Topa Jesu in ah Calvary mual ah singlamteh tungah sisan naisan bawlsiatna thuakin mawh nei lo hi ei mihing ta dingin ah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah hong tatkhiat nadingin ah gimna nakpi takin bawlsiatna thuakin Calvary mualah hong sihna hangin ah hih sihna hong en in, kei a nungta hi. Misite gam le misite omna le misite gam kei kutnuai ahi hi hong ci i Topa Jesu in minthanna le pahtawina tawh tawntung ta hen. Eden huan, Pasian in ah Eden huan noptak i om nading panin ah dawimangpa in ah Eden huan pan leitung hong zunin dawimangpa khut sung suak in ah leitung dawimangpa ngam sung khut sung panin ah Topa Jesu in ah eite tawntung i nuntak theih nadingin ah, i kha tawntung i a nuntak theih nadingin ah leitung panin ah sih theih nawn lohna, dawimangpa tawntung sihna ngam panin ah i nuntakna khate Topa Jesu in ah Calvary mualah hong honkhiat, hong honkhiat khin zo hi cih tua gen nuam hi hang. Korintu Korintu masa a lian 15, 26na, Topa Jesu in ah a nunung in ah suksiat ding pen sihna hi. A nunung in ah ka suksiat ding ka gal pen sihna hi, Topa Jesu. Bang hang hiam cih leh dawimangpa khut sung tawntung sihna panin ah i Topa Jesu in Calvary mualah singlamteh tungah bawlsiatna thuakin si-in ni thum ni hong thawhkikna hangin ah ei leitungah Topa Jesu a um a muang a, Topa Jesu nungzui a nungtate, Topa Jesu in Calvary mualah a sisan tawh tawntung i sih nading panin ah hong honkhia zo hi cih hih Lai Siangtho munah Korintu masa a lian 15, a neu 26na hong lak hi. Ei Khristiante i sih ciangin ah, i kha in ah vantung gam a pai ding pen Lai Siangtho in ah na nuntak laitakin ah, teltakin ah khentat in cihna hih Lai Siangtho mun sungah teltakin ah Pasian in lak hi. Peter masa a lian 3, a neu 19, 20. Tua kha nuntakna tawh va pai-in thongpi a om khate kiangah thu a va hilh hi. Noah in teembaw a bawl hun laitakin Pasian in lungduai takin ngak hi napi-in hih kha a nei mite pawlkhat in Pasian thu mang lo uh hi. Teembaw sungah a om mi giat bek tui-in a suaktasak hi. Tu-in ah leitungah mite in hih Pasian thu pen a tamzaw in ah kha nuntakna tawh, Kha Siangtho tawh zong zaw lo in ah, thangui thatang hatna tawh kidemna nei in ah, ahi zongin ah Topa Jesu hong pai kik ciangin ah Lai Siangtho in ah thongpi a om hih mite in Pasian thu, thu don lo in ah Noah in teembaw a bawl hun laitakin Pasian in lungduai takin ngak hi napi in hih kha a nei mite pawlkhat in Pasian thu mang lo uh hi. Teembaw sungah a om mi ngiat bek tui in a suaktasak hi. Topa Jesu hong pai kik ciangin ah hell ngamah, misite ngamah thuhilh-a hong pai nawn lo ding in ah, ama i hong paikhiatna Calvary mualah singlamteh tungah ei mawhna tangin ah a sihna, sisan hong thuakna a sanga Kha Siangtho i kisapna, Kha Siangtho ngenna, Kha Siangtho tawh a nungtate ah, a nungtate Topa Jesu hong pai kik ciangin ah hong la dingin ah hong pai ding hi bek a, hell ngamah, misite ngamah Topa Jesu thuhilh in ah hong pai nawn lo ding hi cih tua i kipanin ah ka gen nop a bulpi in ah Khristian khat ci i nuntakna i sih ciangin ah i kha in ah vantung ngam a pai a tum ding pen i nuntak laitakin ah Pasian thu zongin kanin Kha Siangtho tawh i kidimin vantung i tun nading i nuntak lai-in ah teltakin i kan ding cih pen hih Pasian kammal Lai Siangtho in eite hong lak hi cih hong gen nuam hi. Hi tua hi ciangin ah tuni ka hun kup nadingah Topa Pasian in Calvary pawlpite aw, tawntung thongkia in hell ngamah na om nading uh Calvary ah singlamteh tungah bawlsiatna nakpi takin thuakin tawntung na thongkia nading uh panin ah hong tan khin zo hi. Tu-in ah thong panin suakta khin, na suakta khin zo uh a, hih kong piak Lai Siangthote simin nisimin nuntakpih unla, zui unla, biakinn ah nong pai uh ciangin kei pahtawi-in hong phat un la, biakinn pan na paikhiat uh ciangin ah mi khempeuhte tungah hih Calvary muala singlamteh tungah bawlsiatna thuakin sisan tawh kong tanna tangthu teci pang un hong ci i Topa Pasian in minthanna, gualzawhna, pahtawina le ukzawhna khempeuh tangtawn tung ta hen. Amen. Lungdam hi. Tuna i din lamin ah la ZBC 400-na innkuan kil leng i din lamin ah sa in la i sak khit tak ciangin ah hun nei pa Awng, no, hun zang hun nei pa i thungetna tawh tuni biakpiakna hun a mangsak hi ding a. I kimkot teng kilawmna innkuan kil leng, awging khempeuh lungdamna innkuan kil leng. I kimkot teng kilawmna innkuan kil leng. Awging khempeuh lungdamna innkuan kil leng. Lungnopna le kicinna, ngeina teng maikaihna, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan kil leng. Innkuan sung kil leng, innkuan kik leng, buk lo khat sung zong nuamna, innkuan kik leng, puakna enna om lohna, innkuan kik leng, i paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna ding nuntakna, innkuan kik leng, innkuan sung kik leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan kik leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan kik leng, leitung teng ki-itna dim, innkuan kik leng, lui ging pen zong la maipih, vandun pen zong maikaihna, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan kik leng, innkuan sung kik leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan kik leng. Nisim naisim ka nuntakna uh cing kem tawntung kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni na thawhkik ni na nipi siangtho ni in ah Topa ko Calvary pawlpite in ah biakinn sungah nuamtak nangmah hong bia thei, hong pai thei in ah Topa cidamna lungdamna nong piak manin ah lungdam kong ko hi. Topa nangmah in ka hun uh a kipatna pan a lai-a a tawp dong nong zawhpih a Topa nangmah in ah tu in ah biakinn pan a kikhen dingin ah nangmah biakpiakna nuamtak nong zawhpih banah kikhen dingin Topa nangmah in lamkim lampam ah maikal sung khempeuh ah ka nasepna khempeuh ah ahi zong mawtaw hawl ah ka vaksuk ka vaktohna khempeuh ah khaninte zetnate tawh hong kipelhsak ta in. Topa hun hoih hun pha mai tungah hong pia lai dingin kong lam hi. Topa nong piak thuphate khempeuh zong nakpi takin ah lungdam ko in tuni nipi siangtho ni hun le vai teng khempeuh nong gualzawhpih lungdam ko in Jesu min suan kong thum kong ngen uh Topa Pasian aw. Pasian bia hong pai mimal kim Topa in a thupha hong pia kim ciat ta hen.